Mark chapter 4 verse 10-11 Jisu saijong tongma jora khwnanai rokni bere khoroknai khoroktham borok bai sakri jinui rok bono arung thokmano sabai sadi hinglaikha kaitoni hani bisingni kokno norokno sawai manrokha hwnui Jisu saka phiya boino khe rungthokma tei beba kokno khana rwjakha haike borok mokol kaichomoi naisigano haifano nukla borok khunju kaichomoi khnawano haifano romoi mangla ungya khe borok kaitoni phaising kifil khamung haike bo borokno nakar khamung kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi जों जतनि साका कायदर कदाल के हामारि खलायथों आमेन।